вай нохчийн кхерчахь дерг а, вайн дей хазачу гӀиллакхашца а, вайн беркате наной шуьйрица а доьзна ду иза. ТӀаккха цара хьабеш хилла хьехамаш оцу доьзале а, тӀаьхьене а, гергарчу нехан а кхетаме дӀакхачош, церан дегнех дӀатухуш, хӀун дийца деза хууш, тӀаккха дӀаолуш долчу хьехарна а, деш долчу къамела а деш аьтту болуш и вайн дай а, и вайн наной а хилар бахьана долуш, хьаэцна иза. Вайна сиха хьатоьхна даьлла хӀума ду иза, кхерч ларбан. Вайн наноша вайна хьачудиллина долу беркат а, цара хьаделла долу низам а, цара делла гӀиллакх а ду вай тахана лелош дерг вайн махкаца а, вайн кхерчаца а. Вай цара иштта кхетамех ца кхиийнехьара, иштта хир ма дацара вай. Вайн бен ма дац и хӀума. Тоххарнийца хьайогӀуш йолу истори гӀиллакхаца, оьздангаллица, тӀаккха бӀов елахь, гӀала елахь, иштта йина гӀишло елахь, муьлххачу ша бинчу бахамана хьаша вогӀур ву, хьаша веача хьашана меттиг хила еза олий, цунна хьаьшана совцӀа деш хилла. Цу чохь хьаша вижо, хьаьшана хьошалла дан а, мотт а, эшо а, кхидерг, важдерг, массо а хӀума хьаша вогӀур ву бохуш, яа хӀума дӀахӀоттош хилла. Безамехь йолу меттиг чохь шу белахь, елахь, тӀу белахь, даьтта делахь, оцу хенахь ламан чохь, жижиг делахь, хьаша веача бохуш, даима а Ӏалашъеш лаьтташ хӀума хилла, даима а хилла.